przed państwem Barakoni.
nacido no volverá más. Y me pintaba las manos y la cara de azul. Y de improviso el viento la vida me devolvió y me hizo volar en el cielo infinito. La mano y la cara al vaso. Y de improviso el viento aquí no me quedo. Y mi chavera volar en el cielo infinito. Volaré, oh, cantaré, oh, negro, distinto, divino, felice di stare lassù.
Moi kochani, ogromne brawa! Zespół taneczny z Gruzji Barakoni! Drodzy, aplauz! Słuchajcie, młodzi, piękni, śliczni, utalentowani, wysportowani ludzie. A teraz chciałbym poprosić tutaj na scenę pana wójta, gospodarza gminy Rudna, pana Adriana Wołkowskiego. Zapraszam, panie wójcie. I przekazuję mikrofon. Dziękuję bardzo. Słuchajcie, żadnych słów nie mogę znaleźć, żeby opisać, jakie dzisiaj wydarzenie miało miejsce w gminie Rudna. Balet gruziński, wspaniały naród, moi drodzy, tak bardzo podobny do nas, tak bardzo opowiadający swoją historię w tym tańcu, w śpiewie. Myślę, że mamy wiele wspólnego i to nie przypadek, że właśnie dzisiaj tutaj u nas w gminie Rudna, w Sołectwie Wysokie, odwiedzili nas i pokazali coś, co tutaj nigdy chyba jeszcze miejsca nie miało. Tak wspaniałą historię, taki żywioł, taki śpiew, taki taniec i kulturę, że długo będziemy to pamiętać. Pewnie będziemy bardzo za nimi tęsknić i starać się, żeby jeszcze nie raz, nie dwa tutaj u nas wystąpili. Moi drodzy, w międzyczasie dostąpił nas zaszczyt, odwiedziła nas pani poseł Ewa Szymańska. Pani poseł, serdecznie zapraszamy na scenę. Witamy serdecznie pani poseł w gminie Rudna, bardzo dziękujemy za odwiedziny. Bardzo proszę. Dzień dobry Państwu. Ogromnie się cieszę, że przyjechałam dzisiaj na kolejną uroczystość Wysokiej. Cieszę się, bo wrażenia po tym występie są niesamowite. Cieszę się, że mogłam obejrzeć, a jednocześnie cieszę się, że będę mogła jeszcze z Państwem pobyć i razem z Wami bawić się, świętować, odpoczywać. Życzę wszystkim wszystkiego najlepszego. Jestem pod wrażeniem, bo w zeszłym roku chyba nie było takich tłumów. Także pozdrawiam Państwa wszystkich i do zobaczenia bliżej. Bardzo dziękujemy pani poseł. Nie ma lepszego miejsca do odpoczynku, do zabawy jak gmina Rudna i Wysokie. Zapraszamy za rok. Pani poseł jest z nami każdego roku, słuchajcie moi drodzy, więc mam nadzieję, że w przyszłym roku również nas odwiedziamy. Znowu wymyślimy coś wyjątkowego i wielkiego. Bo i wyjątkowe i wspaniałe miejsce gmina Rudna i Wysokie. Chcielibyśmy teraz bardzo serdecznie podziękować naszym gościom, gruzińskiemu baletowi narodowemu. Słuchajcie, czy podobało wam się? Coś takiego tutaj jeszcze nie miało miejsca. Słuchajcie, to było przepięknie. Szanowni Państwo, podziękowania dla zespołu Barakoni składa wójt gminy Rudna pan Adrian Wołkowski oraz sołtys sołectwa Wysokie pani Irena Habura. Szanowni Państwo, nim poprosimy zespół Barakoni o bis, bardzo proszę, aby pan wójt, może chwila dla fotografów,
Bardzo proszę, aby pani poseł i pan wójt gminy Rudna zostali na scenie, bo mamy taką małą niespodziankę. Zapraszam na scenę pana Ryszarda Wójcińskiego z Łąkowskiej Doliny. Z inicjatywy pana Ryszarda zespół Barakoni gości dzisiaj w sołectwie Wysokie. Wielkie brawa! Dziękujemy za ogromną współpracę i wsparcie. Pan wójt mówi, to jest prezent. Czy ktoś z państwa chciałby zabrać głos jeszcze w tym momencie? Użyczę mikrofonu. Raz jeszcze, drodzy Państwo, oczywiście nie rozchodzimy się, przed nami kolejne atrakcje, kolejni wspaniali wykonawcy, a my bardzo serdecznie dziękujemy wszystkim, którzy dzisiaj przyczynili się do tego, że już tyle wspaniałych chwil miało miejsce w sołectwie Wysokie w gminie Rudna. Jestem przekonany, że równie wspaniałe przed nami. Zostańcie z nami, dajcie znać swoich znajomych, dzisiaj jeszcze dzień nie kończy, tutaj właściwie czekamy na rozpoczęcie nocy, z tego co słyszałem. I zabawa, i uroczystość, i łąkowskie śpiewanie jeszcze długo, długo będzie trwało. Zostajcie z nami, bawcie się dobrze, wszystkiego dobrego. Dziękuję. Dziękujemy panu wójcie, panie wójcie. Bardzo proszę, szanowni państwo, balet gruziński, Barakoni, wielkie brawa. Დიდი მადლობა მოწვევისთვის, ასეთი გულთბილი დახვედრისთვის, დიდი სიყვარულისთვის. მადლობა თქვენ კუთხეს, ამ ლამაზ კუთხეს, რომელმაც ასე ლამაზად გულასწრებს. Panu wójcie, dziękuję bardzo za gościnność, za ten przyjem, który mieli tutaj być i za ten piękny kraj, bo i pierwszy raz są. Także dziękuję bardzo za zaproszenie. Balet gruziński, Barakoni, dziękujemy bardzo. Wielkie brawa i prosimy o bis. Ja myślę, że tak egzotycznego składu we wsi Wysokie nie było to od 2000 roku, kiedy odbył się pierwszy międzynarodowy festiwal folklorystyczny Światów Tychero w naszej gminie. A dziś po 23 latach gościmy Gruzinów na Łebkowskiej śpiewaniu. Mam nadzieję, że to będzie nasza tradycja.